Bang Saipul Bahari baru pada sampai. Nanti kanan kiri ya. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Kalau kira aku pembantu, lu kan buka-buka pintu. Eh, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Eh, gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana, lewat kemana, lewat kampung juragan gua bang kudu permisi. Waduh, Bang Saipul kudu permisi Lah katanya. kudu. Bang, kalau kata Bang Saipul bilang, antang-antang anak keramat pohon limek di Kalimati. Artinya? Saya datang ke Bang Saipul yang udah ganteng dengan segala hormat. Mohon sekiranya Bang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang berserta rombongan Bang Ipul datang kemari mau diterima dengan senang hati. Ya, kurang lebihnya begitu, Bang. Saya bilangin Bang Ipul, Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Ipul udah datang kemari, gue pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang tanya saya pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Ipul sama orang tua mau datang mari. Eh, lo mau ngapain kemarin mau cuci piring? Gua kagak kasih tahu. Sekarang gue pengen tanya sama lu. Mau ngapain? Yan, Nah, lu kalau pengen tanya, ibu jangan tanya gua. nah terus? Emang gua mau kawin? Nah, emang siapa? Tanya Bang Ipul. Nah, Bang Ipul mau ngapain kemarin? Bang Ipul mau ngapain? Mau kawin. Kucing. Mau kawin aja. Eh, udah. Mau nikah? Iya. Mau nikahin siapa? Abang, bentar bang, ngomong-ngomong, jangan gemeteran kakinya. Tenang aja bang, jangan diapa-apain. Baru main palang pintu gimana ijab kabul bang? Iya, Lagi Bang Ipul. Bang, tadi Bang Ipul bisikin saya. Apaan? Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran yang Pebi yang cakep di dalam, nggak bakalan di Bang Bang Ipul yang datang ke kemarin. Tahu. Mantap. Dia datang kemari lantaran Pok Pebi yang di dalam. Eh, bilangin Bang Pebi, eh, bilangin Bang Ipul Pok Pebi di sini ada banyak, kasih tahu cing. Eh lu tanyain, tanya juragan. Pos apa? Pebi. Pos Pebi ada tiga. Jangan ulang aja lu bang, jangan gak lu ngomong. Yang kalah lu. Bentar, belum tunggu keluar cepeannya dulu. Oh, habis. Ayo, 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 ayo. Aduh dulu. Aduh, gua nggak terima, Cing. Pegangin dulu. Eh, Apaan? eh, ah. Ini hari main palang pintu. Emang kenapa lu? Masih lestari ke budaya Betawi. Lah emang kudu. Tahu ke bongbongan, Pak. Kayak gimana? Free, Bang, free. Bongbongan. Aduh, abang bongbongan. Tahu ke bongbongan contoh kayak gua betul betul. Pak, otak. Ya mana gua tahu ya kan? Emang tadi dia- Emang mana gua tahu? Emang tadi dia gimana? Begini. Nggak boleh, nggak boleh. Iya, kagak boleh. Mir, tangan lu gede, Mir. Lu bilang ini ngebudayain, ngelestariin budaya Betawi. Eh, nggak usah budaya Betawi. Eh, ini main palang pintu, Mir. Main palang pintu. Tidak bisa. Oh. Bentar, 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 bentar. Eh, pindah yuk. Tenang dulu. Ini baru gocap. Ya, tadi lu bilang apa? Lu bilang apa tadi? Ya, ini kan budaya Betawi. Budaya Betawi. Main palang pintu. Main palang pintu. Lu tanya Bang Ya. Selamat. Eh, ntar dulu. Yang lempar gocapan pindah dah kemari. Nah, gua kan Oh, ada lu biru-biru. Gue merah, gua dapet gocap. Eh. Ini namanya main palang pintu. Main Mir. palang pintu. Lu tanya Bang Saipul. Bang Bang Saipul. Saipul pakai bayar duit beneran apa duit bohongan? Beneran. Beneran taboknya beneran. Lu bilangin, tanyain Pok Pebi di sini ada tiga. No, tukang cuci piring Pok Pebi juga. Tukang warteg Pok Pebi juga. Tar dulu, ini di jalan sini. Boleh gigi gigitin. Kapan lagi? Lu tanyain orang tuanya siapa? Oh. Nama orang tuanya. Terusan ngoceh. Terusin ngoceh. Jeban, jeban, jeban. Ini gue yakin nih kalau yang sebelah kanan cepetan keluar. Waduh. Oh. Bener kan? Mbak, di mari ada anak muda gak, Mbak? Ganti saya, Mbak. Kita doain yang nyawer mudah-mudahan berkah. Tadu. Ditambahin rezekinya. Amin. Amin. Kalau ada, tambahin lah. Kodok lu jangan diem aja. Ini urusan lu dua lu nyari duit. Lantaran yang Pebi. Orang tuanya siapa? Bang Saipul datang lantaran yang Pebi nama bapaknya siapa? Bang Haji. Yang kecengan gigit kenapa sih, Bang? Wah, gua tahu nih gemeteran beneran nih. Bapak Haji. Siapa? Bapak Haji. Bapak Haji. Bapak Haji bener di balik tempat sih, Pak? Tuh, bener. Ayo Bang, jangan masuk. Ngapain lagi? Neneknya, ayo neneknya. Tuh, ayo lu ambil. Mak, kemari apa, Mak? Saya juga mau, Mak. Wah, tenang aja. Bener kan di balik tempatnya? Bener neneknya siapa? Kenapa nanya neneknya? Lu katanya mau bikin BPJS. Jangan ada yang pisahin. Tabok kanan. Jangan ada yang pisahin. Bang. Lu mah enak, kagak kena digampar anak gua. Tuh, Bapak Haji bener di balik tempatnya. Kakak salah, abang beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya. Kakak salah, Bang Saipul datang kemari tapi sayang nih Pok Bibi udah ada punya balik, Bang. Balik. Punya saya, Bang. Waduh. Abang mau dapetin Pok Baby? Mau? Oh, tidak bisa. Kenapa Bang Saipul? Tadi dulu gue pengen tanya dulu. Mbak, Neng Feby mau sama dia, Mbak? Lu ngomong begitu barusan mah buang ludah. Najis. Ucapkan doa. Sekarang Neng Feby udah bener-bener sama Bang Saipul. Tuh, yang ganteng nggak ketulungan. Kalau sama lu, ya Allah ya salam. Kenapa? Mpok Feby merit sama lu anaknya ember plastik. Kagak bisa begitu. Ayo, beri tempatnya. Bang, kalau kata Bang Saipul bilang curug juk kuburan sini, kuburan Islam jangan dikajiin. Artinya? Bang, biar kata turun Feby udah yang punya. Bersihkan nih Bang Saipul buat bang, tetep bakal jadiin. Oh galak dia. Urusan duit kamu kalah lo. Heran, lihat aja lu. Bilangin Bang Ipul, masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Opa dapetin perempuan sih udah syarat. Bikin BPJS aja ada syaratnya, PA. Bang, kalau kata Bang Saipul bilang, Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deres airnya. Ya, ilah. Kalau emang lu pengen begitu, coba sebut-sebutin apa syarat-syaratnya. Anak kodok di atas batu biar nelor tanggal 1. Kalau Bang Ipul mau dipungut mantu mesti bongkar deh, Bang, gue punya palang pintu. Waduh, Bang Ipul. Ya elah. Aku diinjak jalan. Ya. Kucing dapur. Mesti bongkar palang pintu lu bilang. Bang, anak monyet nyari kutu biangnya nongkrong di atas. Gua pulang nggak, bener? Lu pantun monyetnya ke gue. Mau ke dia kan ini? Apa ke siapa? Ke dia. Dia kan anak lu, ya. Jangan begitu. Bang, anak monyet nyarin kutu biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu, mesin giling bakal digetak jadi tahu. Bang Saipul, tenang aja. Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar dia gigitin. Kalau emang lu pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Bintang sawan awan, saya hitungin beribu satu. Lah, terus? Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa jagoannya Bang Saipul ada pisah persatu. Buset, galak amat lu. Oh galak, lu belum kena kopi. Hajar bang. Oh. Hajar, Bang. Ada nih, Bang, hajar Bang. Ya, tenang. Lah, juragan gua lagi gerobok kantong, Bang. Wah, juragan lagi gerobok kantong. Iya. Gerobok kantong ini mau nyawer. Kantong. Mau nyawer. Ngerokok kantong. Nyawer. Aja kantong. Nyawer tar tungguin. Mana cek kakak cek aja. Ayo, Yang berat-berat. gua pengen tahu muka cemong main di empang. Ikan cepat jangan abang matiin. Artinya? Dari tadi lu ngomong emang gampang cepat lu buktiin. Kasih tahu, Jeng, yang namanya palang pintu. Ya, Jadi gua kudu bongkar palang pintu. Jelek gak usah sok ganteng lu. Gua zaman lu gak kenal gue. Lu artis, GGS. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan. Udah tahu nanya lu. Ayo, Bang, lu dengerin gua. gua dengerin. Bang, Lu kudu tahu dalam Merawe, lu kudu tahu kali Semanan. Kamang lu pengen tahu gue jawara, gue buka sedikit permainan. Wah, coba gue pengen tahu. Eh musik. Wah. Astagfirullahaladzim, no, Bang Saiful enak lu tolal, masuk gue ketapang monyet, gue kepret lu. Ganti, Apaan tuh? Ganti pokoknya. Apaan? Botol minuman. Iya. Botol minuman. Kalau botol aku mah belok. Suk. Cukup. Asam urat lu kumat. Sumpah. Cuma begitu doang. Lalu bisa kagak? Ya, begitu doang. Eh, musikin. Yang enak. Yang enak. Lu mah gerakan TikTok. Emang gua sering main TikTok, King. Coba lu punya kagak? Lo pengen tahu? Eh, gantungan kunci, coba jalanin. Eh bang, kerikit kalismanan nyari jangkrik di pinggir taman. Jangkrik buka permainan jurus cingkrik dari Bapak Tarman. Sama sedikit, barangnya sama. Iya. Ngomong bayaran lu. Oh ya. Si kecil udah mati lu. Kucing. Mana punya lu? Nah, ada nih kasih. Mana coba gue pengen tahu. Mana lawan gue? Gue bang. Ya. Hah? Lagi lu main palang pintu bawa anak. Besok bawa bini lu. Gak dapet bini banyak gitu ya. Buset. Pangkalan nih lawan gue. Tutup panci. Gue bukan tutup panci bang. Batat panci. Enggak, bang, bang. Eh, tetep bang, bapak lu kasih duit 2.000 balik. Ayo. Bang, kak kerukut bawa alang-alang. Kalau lu takut mendingan lu pulang. Iya. Bang, asal lo tahu jalan-jalan ke Pegatan. Jangan lupa bawa alang-alang. Sebelum pengantin masuk, gue nggak bakal pulang. Woi, dengar tuh, dengarnya kecil deh. Pulang, iya. Lu lamain kalau belum sejuta jangan berhenti. Ini kayaknya jatuh. Eh, besok anak lu pilek, pede. Lu jadi nggak mau pulang, Bang? Iya. Kalau lu nggak pulang, gue aja yang pulang. Eh, lu mau nggak dibayar? Eh, lu apaan? Lu mau pulang sendiri? Dia pengen boncengin lu bapak lu. Ayo coba gue pengen tahu. Eh, Bang, dulunya rawe tempatnya angker, sekarang jadi tempat ayam penyet. Lu kalau bawa sama orang keker dan kayak monyet. Ayo, musik main, main. Bang, emang benar paling enak makan ayam penyet. Makannya di pesisir. Walaupun muka gue kayak monyet, tapi cewek sini yang banyak yang naksir. Oh, ganteng lu. Muka udah kayak monyet. Lu ada yang duit tuh, duit. Tuyul doyan lu kagak doyan. Ayo. Bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo. Rumah Belanda nggak ada dindingnya. Eh, jago bukan sembarang jago. Eh, di Marunda nggak ada tandingannya. Waduh, songong amat Siapa lu Marunda nggak ada tandingannya? Keren banget lo. Nah, keren loh. Sampai dulu bapaknya ya. Iya. Sombong banget tuh, Bang. Mentang-mentang masih bawa bapak. Emang asal tahu jalan-jalan ke rawa-rawa paling enak dia makan kerupuk kulit tampang bapak lu ke Jawara, tapi saya mukanya kayak walid. Apa lu bilang tampangnya kayak walid? Ini lo. Bapak gue bapak lu juga lu. Kan gue bilang, Ma, jangan dia yang pisahin. Anak sama bapak lagi rebutan duit. No duit, lu gak doyan banget lo. Siapa lu kagak Apa lu bilang dong? Lu kayak main film yang itu ya, Walid ya? Nak Dewi boleh. Nah, Dewi boleh. Eh lu bilangin, paling enak makan kerupuk kulit pakainya ikan patin. Biar muka bapak lu kayak Walid, tapi lu asin dikabati, Pe. Eh, iya, Ngomong jelas sih. Ya cetakannya aja kayak gini cetakannya. Ayo main. Bang, kampung kerukut, kampung Seruni. Anak Palmera di dalam gua. Gua takut sekarang jadi berani. Lantaran di sini ada pacar gua. Mana pacar lu? Ini bang. Paling cantik paling. Eh bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Dini hari kita nggak usah banyak kita buktiin siapa yang bakal mati. Wih, jalan gue. Mana ikutan lo? Nih yang aneh kita masuk nih. Mau silakan. Tapu kalau bisa yang tapu. Ajar. Ajar. Tahu deh. Eh, apa-apa? Lu kan abang ade, tabokin bawa hilang kaya ini. Bukan begitu Mir, muka udah hancur, masih muka hancur. Ayo lanjutin. Kaki ngapain mulu? Cantik bego. Orang mau suruh juragan. Disuruh juga kan suruh Bang Saipul no. Ayo main golek. Golok bang. Oh, golok. Hop. Lu udah takut. Eh, Jatuh dong. Eh bang ini lu takut. Lu takut sama golok, sundul. Pecah pala orang ya. Hah? Pecah dong pala. Pecah pala. Bikin lagi yang bapak lu ntar. Lu mah kalau Ade lah Bang Ade, belum. Ah, gua bilangin bang. Eh, kalah. Kalah dia. Kalah. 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 Ya jelas lah adek-adek lu. Minggir. Eh, ini hari gua kata nih kasih Bang Saipul masuk. Lah kakak nanti ibu izinin masuk. Masuk Yan. Kakak, Cepetan masuk. orang banyak rombongan kita mau masuk. Kurang ajar Bang Saipul. Eh, ini hari kata Bang Saipul pengen main kasar jadi, main halus jadi. Kalau main kasar, Ini hari gua kebukin no, rombongan Bang Saipul banyak. kalau main halus. Ntar malam gua santet lu. Buset, dukun kali lu. Buset. Jangan alang-alangin nih Bang Saipul buat duduk di persalinan. Pelaminan, lu kata dia mau lahiran. Pelaminan maksud gua ya, lidah gua keselipat. Pelaminan. Jangan alang-alangin. Ayo, tar, bunyi petong, bawa pelor 12 kantong. Nah terus, Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nyari bangkil geletak. Noh, rombongan Bang Saipul yang paling gotong. buset dah galak amat Oh, lu. galak. Eh rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mendingan tuh Bang Ipul lu bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Sembarangan. Nonton lenong di sawangan. Lobang lindung biar sayang pancingin. Artinya, Lu kalau ngomong jangan sembarangan. Ntar mau lobang hidung lu kencingin. kencingin. Ayo. Eh golok tajam Bang Eh pagi dia asas yang di Gerinda. Ngomong depan gue jangan kebanyakan kejam. Eh pulang-pulang. Bini lu jadi janda. Apaan? Bini lu jadi janda. Ya. Kemarin malam takbiran, ponakan lu baru lahir. Ya, jangan ngomong begitu. Bini gua kan pok lu. Parah banget, Pak. Eh, ponakan lu masih merah. Jadi nggak apa-apa. Ponakan lu ntar buat gue lu matiin. Jadi lu buat gua. Malu Ayo, aja lo. dari mana datangnya kita kalau bukan dari mata turun ke jempol. Terus. Nyari gak usah banyak tanya, banyak cerita kita buktiin siapa yang bakal benjol. PPSU kakinya keras banget. Buset. Apaan PPSU? Iya. Lu ibu PPSU. Tenang aja bu ya. Bu, ibu sini mah cakep-cakep. Tuh lihat, wih alim-alim soleh-soleh, wih malis-malis banget. Saya lo bilang apa di lembaran gue capek. Ayo. Ayo. Diam lo. Buset beres banget lo. Pukul. Nyari bukan apa-apa, Pak. Kemarin Kenapa bakal pukul aja? Gue bodoh. Elah. Enak nih nontonin cengangak cengengek. Tambahin, tambahin, gua tambahin jigo. Lah, ayo ulang. Beneran. Diam. Kamu mau lawan? Mau lawan? Jangan gua tabok, tabok aja, nggak apa-apa. Oh. Bukan ganteng mau nabok lu. Iya. Nabok yang lu nggak? Gua penuh dengan rasa dendam. Nih. Kagak takut gua. Ntar HP gua retak lagi ngantongin HP no. Udah retak. Ah, kemarin minta beli iPhone sama gua lu. Ini majuan lu. Ayo. Kalau bapak yang lawan siapa yang mau bayar? Yan, Bapak Anjir, mohon maaf, saya udah berek-berekan ngopi belum ngerokok belum disuruh lawan abang ipar sendiri. Yang bener aja. Makanya mati ntar gua tambahin. Yan. Oh, gila kita goceng, Yan. Tahu gua heran. Pegang, ayo. Majuan lu. Tajam tuh. Awas banyak bocah. Melawan nih. Begini. Ayo, ayo, tamuin. Maju golok. Belum mati deh. Ah, tadi apa? Oh, ini menawan bikin anak orang nangis. Ayo, maju. Ayo. Bang Haji. Bang Saiful. Ini belum kawin. Mata-mata ini kita potong enggak? Ada ipar lu, Beb. Kenapa? Baru main bini. Tadi parah lagi. Buset. Bagaimana? Apaan lu gimana? Apa masih ada lu? Lah masih ada gua. Minggir dari gua kata. Gua kata minggir-minggir aja lu mau masuk, mau masuk. Iya mau masuk ke Bang Saiful. Oh, nggak bisa. Buset. Ayo lu masuk serang. Kemana? Wah, besok. Saban minggu mata gue belekan mulu sama lu. Colok mata gue. Mengapa? Mengapa? Namanya juga kita bayar beneran, kalau kita beneran lah. Kalau pakai nasi-nasian mau lu bayar nasi. Bayaran 200, mata gue merah mulu. Udah jatuh, itu pada jatuh. Lu mah beneran. Kan lu bilang. Kan tadi gua bilang, encok gua lagi kumat. Bagaimana ya? Rasa-rasanya kalau nabung depan rebus semua apa ini Bang Saiful sama Mode boleh masuk. Kayak masak-masuk aja lu. Kapan lagi? Ada Bang Ipul, Bang. Yang letak ke baju hitam polongnya mampir ke Pondok Raji. Gua kagak pengen liat tuh Bang Ipul cuma bisa berantem, Bang. Gua pengen denger dia bisa ngaji. Gua tenang aja Bang, yang namanya orang mutar udah pasti Bang, bisanya Bang. Oh, dia bisa ngaji. Asal abang tahu nih Bang Ipul seminggu dalam masjid. Oh, dia ngaji, Bang. Udah ngaji jikir, jikir, Seminggu jikir. dalam masjid. Ngapain? Pengen keran. Ya ngaji lah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina وينصرك الله نصرا عزيزا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, Bang? Rasa-rasanya udah sampai-sampai kita lihat, Bang, tadi sebagai simbol dunianya udah, sebagai simbol akhiratnya juga udah, Bang. Apa udah cocok, Bang, Bang Simpul buat ngedampingin jadi imamnya Neng Baby? Bang, tadi Bapak Ajit bisik-bisik, Bang, ke saya, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin, Bang. Eh, bangga bukan sembarang bangga, Bang. Pengantin yang kayak Bang Ipul, Bang. Bang, dari tadi ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah kalau begitu, Bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga keluarga, biar nggak digoda sama buaya darat. Bener, Bang. Pesan saya cuma satu, Bang. Apaan, Bang? Orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Hati, Saya bertarung oleh Bang Saipul dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Akhirul kalam saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mat ya, Mak. Tahan Saipul, tahan. Tahan foto dulu, tahan foto. Sudah. Yuk ditahan. Dirapikan bawahnya, Bu. Boleh dirapikan bawahnya. Bagian bawahnya dirapikan, Bu. Oke, terima kasih. Sudah. Tahan, tahan. Tahan, ya. Sudah cukup, Ibu. Mundur, Bapak Febi. Boleh maju, Bapak Febi. Boleh Bang Saipul saling pulang lagi. Salim. Tahan. Oke, lanjut Pak MC. طلع.